Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Bang, aku boleh minta sesuatu nggak? Boleh, Neng. Jangankan sesuatu, yang lebih sesuatu juga boleh banget. Aku pengen minta dibeliin iPhone 12 Pro Max, Bang. Abang ganteng deh. Soalnya aku diledekin terus sama temen aku. Katanya HP aku jadul, norak, ketinggalan jamban, nggak gaul, terus nggak bisa foto selfie, nggak bisa buat pamer-pamer. Terus katanya cowok aku nggak perhatian, nggak bisa nyenengin ceweknya, nggak bisa ngasih ceweknya HP baru. Gitu Bang kata temen aku. Lah kan kemarin baru abang beliin HP Asia warna, Neng. Abang sengaja beliin HP Asia warna biar hidup Neng selalu berwarna, Neng. Oh, jadi abang nggak mau nih beliin aku HP iPhone 12 Pro Max? Pokoknya kalau aku nggak dibeliin, kita putus aja. Lah jangan putus apa, Neng? Bodoh, itu tandanya abang nggak sayang sama aku. Ya udah ntar abang beliin dah. Ih, makasih ya Bang. Abang ganteng deh. Ya udah Bang, aku mau cebok dulu Bang. Buset dah, gue yang berak dia yang cebok. Dasar cewek zaman sekarang emang gengsi doang digedein, tai gedein biar bisa dijual. Bang, ada HP iPhone 12 Pro Max nggak? Emang punya duit Bang, nanyain HP iPhone. Buset, lu ngeremehin gua. Apa perlu konten lu gue beli biar lu tahu yang sesungguhnya. Soalnya kalau dilihat-lihat dari muka abang, abang ini yang suka beli rokok ketengan, motor kehabisan bensin mulu, kaca helm kendor, sampo habis diairin, kalau mandi pakai sabun umpakan. Buset bocah, kalau ngomong bener banget. Ada nggak tuh HP iPhone 12 Pro Max? Ada Bang, tuh tinggal pilih. Nah itu yang kameranya dua boleh itu, biar gue sarang satu ntar kameranya sama cewek gue. Buset, dikira kue kali dibagi-bagi. Berapa itu harganya? 10 juta Bang. Buset dah, mahal amat. Kemarin temen gue beli iPhone 12 Pro Max cuma 300.000. HDC kali itu Bang. Merek iPhone bukan HDC. Iya itu iPhone HDC, iPhone KW. Lah emang ada iPhone KW? Lah ada Bang, jangankan HP, ustad aja banyak yang KW. Kagak bisa nego apa itu? Bisa Bang, paling mentoknya 9.999.900. Buset, seperak doang, medit amat lu jadi orang. Katanya orang kaya, kok nawar Bang? Padahal gua ada duit 10 juta, tapi sayang banget kalau buat beliin cewek doang. Mendingan buat nyak gua beli beras. Jadi mau beli apa kagak nih? Jadilah, yang HDC ada apa gitu? Ada Bang. Ya udah yang HDC aja, yang penting iPhone. Bilang aja lu nggak punya duit. Nih HP-nya Bang. Oke, jangan bilang-bilang cewek gua ya kalau ini HDC. Assalamualaikum, Neng. Neng. Abang, ada apa Bang? Ini HP iPhone-nya, Neng. Wah, beneran dibeliin Bang? Padahal aku cuma bercanda Bang, cuma ngetes aja. Abang setia nggak sama aku? Beneran dibeliin. Ya ilah, lagu lama kaset kusut. Makasih ya Bang, abang ganteng deh. Buset, gue ditinggal aja. Hello guys, HP aku iPhone 12 Pro Max. HP kalian apa? Xiaomi ya? Pantes tercium tidak mampu.